le launga i le suafa mamalu o le atua le tama, le alo ma le anganga sa. Amene. O le amaua le matua mai le tusi sa faitawina, fata oto e tolu se fulu ma le tasi. Ai ua filifilia le fuai upu e tolu se fulu ma le tasi, e fai ma matua. Tātou te maa fau fatasi ai le nei tae au, o te toe faitawina. A vatu ia te ia le fua ona lima, o ana ngā luenga foi, e vi ia ai o ia i fai totoa. O le manatu au tu o le nei aso, e tusa ma le whaasinonga le tusi fai tau aso, o au tu foi lea o maa faufonga o le nei tae au. Fai le mea e ngata ai le mawhai. Fai le mea e ngata ai le mawhai. O le tasi le nei o wha upunga e maasani o na wha longoina i taimi o ni wha moenga te tele e pei o ta alonga po ni ngā luenga wha tino. E wha pea mai le taitai po o mātua ia whai le mea e ngata ai le mawhai. O lona winga o le ase maa losi o iai ia tu uma iai. O se wha upunga o lo atangia ai le manao mia o le ola fi nau o le tangata mo le mesili. Ia awane i ngata le tau mawhai, ai ia fi nau pea se ia o ina uma le malosi. O le wha moe lava, ia i umanuia se tau sini onga, ma mata ngō fie se tau nuunga, ina ia wha fia ina ai lo na loto. Ai ia sili ai, ina ia mata ngō fie, ma vi ia ai le atua. Le winga foi leo le ava mi o le lei, o lo fa matala ina e le tusi le nei o fata oto, e peo na sa o fai tawina. O le mata upu la le nei e tolu sifulu ma le tasi, o upu a le tina o le mueli le tupu, o lo momoli mai ai fautuanga fatina ila na tama, mo sona lumanai manuia. O le nauna uta inga o le tina, a maua se a vā mio le lei mo le tupu o le mueli, o se fia nga tele lea mo ia, a wā o se a vā o le a alofa moni le tupu, o le a manuia le ngā luenga le tupu, ilana tua lalo, malana fautua le lei. Lea ua fofola fala mai le tina o le mueli, le tā ua o le a vā mio le lei, e moni e le whaingo fie o na maua, a wā e taunga tā, ele maua ngō fie foi. Ai amu ia le tangata na te maua se a vā mi o le lei. A wā foi, o se tangata manuia, ma ola fia lea i le nei o langa. A wā foi o se a vā, e wha alo ma alofa moni lana tane, e ta mau a inga i so se mea. E le eise mea e mativa ai, le ala lea e wha tua iai le loto lana tane. O lo tā ua, o le avale nei, e tu atoa lona malosi i lana tane, wha pēr le tau singa o le ainga. E ngalue malosi, e le manao e ola mativa lona ainga. E alofa maangale lei i so se tangata, wha pēr tangata matitiva, e ilo na tautala i upu le lei, upu o le ola, au ae poto mata mai, e ilo na wha alo i so se tangata. Ai o le mea pito i sili o na mata ngō fie i le nei fafine, o le fafine e ola matau i le atua, e i loa le vāma lo na atua, e le mawhai o na ia la foa i lo na atua i taimi uma. E tūla i maila na whanau ma whawhetai i a te ia, o lana tane foi e vivi i a te ia, wo o lava i tangata uma e whaasili o ia. O le awā e moe mana tunatu, mo le manuia o le ainga, e o la sa ili mea le lei, o ia o le ngausi mea, o le whaifatoanga, o le ngalue malosi. E le whaalongolongo ti ngā, na te fusia lo na sulu ngā titi i le malosi, na te wha malosi i ona lava lima. O lona malosi, e le mai a te ia, ai mai lona ola matau i le atua. O le whawhine e loto maulalo, maanga malu, leiti oa a malosi, mamanuia le nei whawhine, au wae ola matau, ma whaalango lango i le atua. E moni e lava upu,
ua fai matua o le nei tae ao. E avatu ia te ia le fua o na lima, o ana ngā luenga foi, e vi i ai o ia i fai tutoa. Lea vā e wha maoni, e momo iai le loto o le tangata e fia mafuta iai, a wae manuia o na lima, o a mea na te whaia, e mātango fie i luma o le atua. E avatu iai e le atua le fua o na lima, e sua malia na ngā luenga, e vi ia o ia e tangata uma. Samoa e le atunu pele, o le whiau lea o le nei tae ao. O a whiau ma ngā luenga, ua wala wina i ailo o tou soifua, ma lo mātou wola vai vai. Ia whaatino ma le loto atoa, ia tuu i aile malosi, ma ia whaia ma le whamaoni. A wafo i o ngā luenga uma tātou te whaia, o le ata wa aia lea o lou tangata atoa, ma lo uola ofo i nātu, mo le atua malona finangalo. O le tangata whamaoni, e ola matau i le atua, e alofa i so se tangata, e loto maulalo, e tau tala i upu o le poto. O le manatu au ao le neiva yaso, o lo whapea mai, pa o le ola, e tele pa o ese o le olanga le nei, ai o lu i tau umana, o le ola o foi natu, mo le atua malana tala le lei. E le whaingo fie le olanga, o lo o tau soifua ma o wolai, tātou te ui to tonu o whaingata, ina ia tātou tau nuu i le manuia. Awane i e manatu, e la mole lo tino i leo langa le nei, le ai, e te alu atu i le atua, ua maa o sia uma lo tino. O le whai le mea e ngata ai le mawhai, o le ata o le kerisiano e le solo muli i whaingata o le o langa. Awa o lo o ia mautinoa, o lo malanga whaatasi ma le atua, i to tonu o whaafita auli. O Yesu Keriso, na la fua i lona mamalu, ai na tuu uma mai lona malosi, e whaatino ai le whaaolatanga, mo le lalolangi anga sala. E ui e whaingata le ala i le sātaulo, ai na tau nuu manuia, ona o le whaatasi mai, o lona tamai le langi. Ia manuia tele fe au mga luenga o le nei aso Samoa, ona o Yesu. Amen.